a ninguno, pero sí que es cierto que aquí contra un rango de botón, pagar aquí con asalto es una situación bastante interesante. Así Sí, que estos... es cierto que si algo se está caracterizando a Ryan Reis es abandonar de más. Tampoco creo que abandone aquí un asalto contra el rango de botón. Vamos a ver si aguanta una. Aparte, le va a apostar poco más de una ciega, creo que son 180.000. En principio aquí yo veo a Ryan pagando al menos una. Sí, una hay que pagar. Aparte tiene cartas pivote luego, ¿no? Tanto Sí, los siete, aparte de tener los las siete, los high, diez. tiene cartas que le pueden ayudar a completar una mano bastante fuerte. Así que Bueno, se pues junta el hambre ya... con la gana de comer y call. Sí, sí. Bote de 1 millón ya en el centro. Vamos a ver el turn. Ese 3 de tréboles no es ni pivote ni es nada de nada. Es un 3 completamente insulso. Y aquí a ver si Kassenberger insiste con su farol. Creo que no, porque ese 3 es una carta bastante blanca, ¿no? Bastante ladrillo. Y todo lo que te ha pagado en el flop en teoría te sigue pagando en el TAR. Así que check, check. Y el 5 de diamantes, que le da la mejor mano a Ryan Reis. Tampoco es una gran carta para farolear. Y vamos a ver cómo termina la secuencia. Katzenberger tiene la casi, ¿no? La casi color y la casi escalera. Le falta una sexta carta. Sí, sí, aquí no se vive a base de casis. Y a ver si farolea, igual lo intenta, porque... Y me parece a mí que va a ser la que casi gano. Pues vamos a ver. Va a farolearla, ¿eh? Y aquí ya te digo que no estoy seguro cómo va a jugar Ryan Reis a la hora de pagar o no. Hemos visto que es capaz de abandonar de más, de hacer hero falls, pero también es que tiene capacidad de pagar aquí. Sí, son 360, es un tercio del bote lo que le ha puesto. El tamaño es perfecto de Kassenberger para representar un poco lo que quiere representar, ¿no? Manos medias, no hay muchas manos muy fuertes aquí. Y bueno, para intentar tirar algún Rey High, Dama High o incluso algún As High que haya por el camino, ¿no? Nah, en este caso al As High de Ryan Reis no le va a tirar, ha cogido ya las fichas, ha separado para pagar. Es que el sizing es lo más complicado, ¿eh? Porque el sizing, aunque si fuese grande, representa menos que este tamaño tan pequeñito. Sí, aquí a Ryan Reis le hubiera gustado que le pusiera 700.000. Claro, tú le metes una torta y está representando muy poco, pero en cambio metiendo pequeño puede tener un 6, manos como 7-7, un 5, haciendo 8-8 de valor. alguna vez, sí, el que tú tengas el 8, sí, claro. Vamos a ver si considera Ryan Reis que ese asalto es suficiente. Ay, pues ojo, ahora parece está que entre el call y el fall. No, va a pagar Ryan Reis, gran call. Termina pagando el rango de botón. Sí, sí. Y nada, pues buenas noticias para él. Porque se va a colocar con